Quand je suis visité ici, j'ai vu tout de suite, je me suis dit que je l'apporte mes sculptures de charbon de bois parce que tous les charbons de bois que j'ai installé ici, c'est fabriqué en Corée par la façon traditionnelle. Ça me donne l'image comme l'ancien feu de la carbonisation en Corée, c'est forme le igloo, c'est presque la même style, le style de construction, la forme aussi, vraiment similaire. Donc, moi j'ai récupéré, j'ai tout ramassé le charbon de bois en Corée et j'ai remettre ici une autre façon de la forme igloo, comme l'ancien traditionnel four coréen. J'ai mis le sol, c'est pas sol blanc, j'ai mis le sol, sur le sol, j'ai mis le sable de marbre. En vrai, c'est mon idée au début, et je voudrais mettre le sol avec du sel. Mais le sel, ça ne tient pas avec l'humidité. Le sel, ça ne va pas tenir longtemps parce que ça va s'allier, ça se fond et ça se fondre. C'est pour ça que je voudrais chercher la matière, presque la sorte de sel et sable de marbre, ça c'est très similaire. Mais entre le sel et charbon de bois, c'est vraiment très symbolique la culture en Asie, en Corée. Ça correspond très bien. Par exemple, quand on fait fabriquer le soja, avec un grand argile de céramique, on a mis du sel avec le charbon de bois et évidemment avec du soja. Ça, on peut fabriquer une sauce de soja. Et entre sel et charbon, toujours il y a une conservation, esprit comment dire, longtemps, comme toutes les choses à garder, aussi l'infection. Il y a des choses très similaires entre tout. Mais charbon qui vient de la forêt, sel qui vient de la mer, mais tous les deux sont produits essentiels de naturel. Voilà.